Oke, neng jepro raja sawa aprong kangke neng simi neng sineta. Ang sinai apar anu jokon prosason gusnar apar ang sinai apar. Prosesan gusna angke bufur klanya no. Samai jabe tang habo. Besok balok nanti. 2024 ni sesma থাংনে হয়তো কোনো প্রাকৃতিক দুর্যোগ ইয়াকে sesma থাবং নাই। Oh, koikti oh Desember bising sing ngi paine na. Ngani san sing tang haprai. Maharaj ke. Ochini Tripura hawo Mwtai manai amsken bangi tangka bubagra phanasi yogliya किसी सर याक मखलाइशु कोई डेवलपमेंट के बारे बात नहीं कर रहा है, कोई एकता के बारे थानसा के बारे बात नहीं कर रहा है, कोई रास्ते के बारे बात नहीं कर रहा है, कोई कल नौकरी के बारे बात नहीं कर रहा है। सब धर्म के नाम में या फिर एक दूसरे से लड़ने के नाम में बात कर रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? ये जहर कौन फैला रहा है? Tinini sing Tripura Rajyani uhayung hani bubagra Maharajangka angsi product Kisoria bo sorkari babe kono gusnaya Jai Shri Ram. O sekango koroksa Karna Bijoy Jamatia ni menggai bo saksakno raja gosemani bo saksono Mwtai ebake narayon nei gosemano tei norok bo jotono khnalai khana abno joto Tripura sarok gosei nai mane ngai belai kheno tungplalai jaktabo Fiaba angle norok bini kogno bisas khaitheng khayateng angle bisas khlayo bini kogno aubono ang raja hnai maneu tamuni bagai norok ano kisisa jorarodi ang norno pura srai ke sawi knarnai poila sakang ang sanani muchugo ang bini nogo 2020 o thangi phaijak nograi kawi phaijak belai kheneng tongna kereng kok sana kereng belai kheno maya baganang ang bini jotoni sai samung jaja kukmaning khangke buikhe Mwtai mano hnei rugi snai mano hunai gosewi rugi snate po hunai chini Tripura kri bosongni thani wono rang lukogui chalayo phiaba chini o Karna Bijoy Jamatia ni nahor mungkai abohaya bo Tripura sani thani wo lukogui thokagi chanani ya bini nahor mung ungkha Tripura sarokno bahaike phiyognai obosi bini nahor mung abono ang jotoni sai bini samungno chajakukmani au bayab song norok ani o kogno khnangei norok ni bohokni dal golelia ngei tongkhana norok ana kisisa jorarodi fighting ke sing puila sikang Karna Bijoy Jamatia saksakno amsikene se Mwtai tei raja hnei goshui tongo hinkeba jeng chini bubagra bai chini Karna Bijoy Jamatia no kisisa compare khlainale nei sabor raja ngnani besi phan tongpo hangkai bayab song jeng puila sikang salainai Karna Bijoy Jamatia ni bai chini bubagrani network saboni bangkok ebake sompoti saboni bangkok chini bubagrani sompoti ingkha total lei 41 crore ni sepeneng gobang kok hnei sajagui tongo hangkai ayang chini Karna Bijoy Jamatia ni ingkha rabar 3-4 kani tongo ban 2-3 tongo tai mai khaichajaknai kheto 2-3 kani tongo tai nok thai kisa hangka bengo 10-20 lakh tongnai besi bangkhangke amsukno hangkai ajagao sao paika bubagra paika hangkai phaidita bokhai qualification ke saboni bangkok chini bubagra angkha post graduate complete khlaijak hangka ayang chini Karna Bijoy Jamatia angkai matric pass hangka ajagao bahaina hai chini bubagra no payo hangkai tabokhai jeng haino hai tei kaisa last salaifinai maya khai saboni tongko poila sikang jeng salainai bubagra busuk jora tei maya tong chini Tripura sarokno busuk hamjak abono tei norok 2-3 bosorni sikango TPF bodol songbai chini bubagra khumulungo dagarjak mano tei muito tongkhana abono norok muito pogya kono hanaino khaklayo hangkai a dagarjak mano tei nai chini bubagra jede jolajaka singno eba jebono dagarnai rano jede jolajaka bo kunu panang jolajaya o jebo dagarjak mano tei ke bono panang thaisa panang hamya saya ke bono panang jolajaya keno bo saksakno muktui huoi dukhonang jagino bo kachang keno abono pairi payo hangkai tabok haino hai chini o Karna Bijoy Jamatia no sanani thangkanke bo khoroksa raja hne gosewi tongo phiaba bo ongkhangke buibono chajagya ngei dagarnale duresikok buibono chajagya ngei comment section rogo thaisa thuiso hamya saka amsukbani sibo jebono hamya sanayo jotono se sraibaikha Dipok Deborma papi nung aroni Bengaluru ni tei nok phirok ta phai malang siteng aroni ni daing pailang siteng Gani no comment hamya nai rokno ke বড় মুংসাকে ঘটনা ঘটে নাই যে কোনো সময় বড় একটা মহামারী ফাংনাই বা একটা কিছু রোগ বিরোগ ফাংনাই khoroksa borok raja chanani bagui nini thanio rangri busuk tong nini thanio phan busuk tong nung busuk busijak ringjak abo kotor kokya jotoni sai kotor kok ungkha nung projarokno busuk hamjak abo se jotoni sai kotor kok phia abo chini bubagrani thanio tongmani hai khlaiwi Karna Bijoy Jamatia thanio koroi Jai Shri Ram. hangkai bayab chong laso jeng tei kaisa point no bo karimanya
je Karna Bijoy ni thanio tongmani abo bubagra ni thanio korei obo bai nung Karna Bijoy Jamatia saksakno bubagra ni gos hewi tongo abo tamong khangke Narayan ni raidan eba ke lathabai no bo saksakno raja tei bubagra eba Mwtai ni ongso kubuljak ni bo saksakno gos hewi tongo phaidingkai o bini je raidan eba ke latha tongmani abo busuk jorati bini samungo chugnai abo no salaiano bayap sung norok hamjakmani bisingti kobor chawi thangka maima chaini kobor chawi thangka bujakmani tokjakmani kobor chawi thangka rugi kephawi kobor chawi thangka Mwtai kolabui kobor chawi thangka obhai koktomar norok kwbang mano khobu khana khana tai nubu nukhana hangkai ang norokno tini kaini story chikon chikon no sawi khnaronai abongkha khoroksa PUBG game thungui kobor chamani tai tei khoroksa Mwtai manai kobor chamani o kaini story chikon chikon norok kaham ke khnawi naikhan kene bujiwi je o Karna Bijoy Jamatia saksakno amsikin kotor gos hewi tongmani saksakno bubagra gos hewi tongmani eba saksakno bo Mwtai hinai gos hewi tongmani aborok no norok srai srai ke bujiwi mannai hingkai besi kologya 2 minute rok nungnai norok je screen no o photo no nugui tongmani o borok amsikin bo PUBG no thungkha din rat hor sal 24 ghonta je proper no PUBG mangno thungui tongo hingkai bo PUBG thungmang bini tongmung chamung bini behavior jotono change ngui thangbaikha bo tuituku probo thuprobo maija probo je proper no PUBG thungmang o je PUBG ni khorang maija prorogo thuprorogo je proper no se khnawi si tongsu jora jora four step phano khnawo jora jora silai khorang phano bo khnawo je proper obai khemang singui tongsu ongkai abono nugui bini buma bu phabono PUBG amsuk ta thungsidi nini tongmung chamung chen chungui tongka nei khoraikha PUBG ta thungsidi hnei hangkai abono teibo belaikeno chajagi ang je bini buma bu phabono PUBG thungmani khorai mano tei hangkai ekdin salsa tamongkha osla PUBG thungui tongpro bini buma phabono phaigei amsuk PUBG ta thungsidi hnei khorai phaikha hangkai o khorai jakmani bisingtinyo bini game o bo disturb ungjagei bo theigei thangkha game ni bisingo abono teibo jole jagei je PUBG game ni bisingo pen bai togui buthar maikeno bini buphano puila sikang togui butharka hingkai abono nugui bini ma bo thangai khagai obaba amtiya ko hnei hingkai aro ni bisingo no bini bumano bo togui jagao no buthari khibika buthari paikha bo kunu phana dukho nangya kunu phana kiriman nangya ok thini ganao na achogui bo game thungui tongo tamni bagai bo pura game thungui cover ungui thangka haini hunai blessing phaidingke jeng haini hai tei kaisa story no tei salai phiano obongka Mwtai manai kobor chamani khoroksa borok 1996 o chakri khlai tongo 70,000 beton ni kaisa airport ni security guard o hingkai ekdin salsa bo joto bini staff miliwi Norsingo ro Mwtai khulumnani thanglaika hingkai Mwtai khulumnani thangpro bo a mondir ni pondit bebo sajakha nung Mwtai pujidi nung Mwtai mannai hnei hingkai abono bo bkhao kanai phaigei nogo thupai pro aprobo sajak pika Mwtai bai nung Mwtai pujidi nung 15 ta truck gari bai rang kuplung khlai mannai tai nok dalam rok tangai rejaknai hnei hingkai abono bo bisas khlaigei Mwtai pujinani chengkha bini 70,000 betoni chakri no yakarei abo hai kinung bo Mwtai pujimang 18 bosor laigei tongkha tabok jora tei bini yago kunu mung sapanang nangyako taboke obo chakri khaimani rang ro paibekha chanani nungnani kunu phanang kareikha choloi malia bura khawi thangka tabok khai ti prasa lukurok no se chubadi hnei rang sanai ma tongsiu ani dukho ani to okhone marung nai rang bo kurui cholana phirena oshod kinena kichu nai amai ekto সাহায্য চাই phaidingke bayap song main point na thanglai siwano norok o kaini story no khnawi tamu bujing mankha ang norok no sawi khna ro siwano chini borok munui so jekunu manai no otirukto klugui samung khlai khai bo aro jagao no klugui thango for example je o PUBG thungnai bo amsikeno PUBG thungkha PUBG thungmang real life bo bini ma babu no PUBG o je borok butharmani aboy kenung buthari khibika tai khoroksa bahai no 70,000 betoni chakri no yakarei Mwtai pujinani chengmani taboke theinan digi si thangai tongkha tabok jaratei bini o 15 ta gari rang sokpayako na bini nok dalam tangri jayako bayap song aboy keno o Karna Bijoy Jamatia bo amsikeno Mwtai no bisas khlaigi pujimang kobor chawi thangkha bini imangno no bo muk thangnai wansogo bini imango no bo klugui tongo bini imango no bo tai kaisa universe namui bo sakno aroni raja aroni Mwtai
aroni jotoni sai kotorko hwnui uansogui bo orono tongui tongo aw aboni bagino bo sak sakno raja Mwtai jotoni sai kotorko hwnui gosewi tongo tamoni hinke bo Mwtai no pujimang kobor chawi thangkha norokno ang Mwtai no bisas ta khlaidi norokno ang Mwtai no ta pujidi hinui saya pujidi bisas khlaidi tobo amsuk kobor chawi otirukto khlaiya bui bai ulo kobor hinjangnai jat khlaiya bayap song kaisa kok muito nardi nung khoroksa o ha sakao munui so ongui achai phaikanke nung pujinai borok khoroksa pujari se ongui mano nung puji jagnai Mwtai ongui manya abono norok je kono social media rogo phanang muktango phanang Karna Bijoy Jamatia ni kokno khna khanke baisa khunjotoi khnawi tei baisa khunjotoi laire rohordi tamani inkanke kogono tongo shaitan bai tongke shaitan hinjago seler bai tongke seler hunjago kobor bai tongke tam hinjangnai